Oríkì ìbejì. Èjìrẹ́ ará ìṣògùn, ẹdun jọ bí ọmọ ẹdun tí ń ṣeré orí igi. Wò bẹ́kẹ́sẹ́ bẹ́kàsà, ó fẹsẹ̀ méjèèjì bẹ́ sílé alákìísà. Ó ṣalákìísà dònígbà aṣọ. Bùnmi kí n bá ọ relé, kìmí kí n padà lẹ́yìn rẹ. Wíníwíní lójú orogún, èjìwọ̀rọ̀ lójú ìyá. Pẹ̀kí lóore, àpè fi ṣèrànwọ́. Àìtètè jí onílẹ̀ ń gbálẹ̀. Ẹdun jọ bí a máa gbórí igi réferéfe. Àwòdì a máa gbójú ọ̀run kẹrẹnkẹrẹ. Erelú igbó, olójú lákọlábo. Òde kílékún, òdọ́dọ̀dẹ̀ tẹrùtẹrù. Afínjú ọmọ tí ń gba ìkúnlẹ̀ ìyá, tí ń gba ìdọ̀bálẹ̀ bàbá tó bí lọ́mọ. Òdélé ọba tẹ̀ríntẹ̀rín, jẹ́ kí n rí jẹ, jẹ́ kí n rí mu. Táyé Kẹ́hìndé Zubair, ọmọ olóyè ẹlẹ́mọ. Igba ọdún, ọdún kan ni.